Долгожданные встречи, теплые воспоминания и особенный юмор. В селе Озенбаш прошла ежегодная встреча односельчан. Сюда съехались десятки выходцев из села, чтобы поделиться своими историями, связывающими их с этими местами. Men bu köyde doğuldım. Babam bu köyde östi, qartana, qartbabam bu köyde defin olunğan dedelerimiz bar. Olarnı taşlap ketsek, bizge günahtır. Biz oralarnı körmek kerekmiz, aqqına dualar oqumaq kerekmiz. Quvana-quvana keldim. Anaçığım, babaçığım mında doğulğan, evlerimiz Danaviçke bar. Mından köçürgense altı yaşında edim. Özbekistanğa bardıq. Özbekistanğa babaçığım üç ay yaşadı. Men doğulğan vaqtımda mında nemseler bar edi, bombalar patlap yürgen vaqıtta anam ayta edi, nu, eki yaşlı bala edim. Er yılı kelemiz, tabiatnı begenemiz, bunda avalar pek yahşı. Bu yerniñ avası Qırımnıñ bir yerinde yoqtır. Endi duyğularım yahşı, Allağa şükür. Avez etip kelem işte, ne yapayım. Adamları körerim deyim, endi közler de körmey, ayaqlar da yürmey, endi qalmayım dep kelem, Allağa şükür. Когда Мемета Асанова депортировали из Озенбаша, ему было 8 лет. Он хорошо помнит жизнь в родном селе и каждый раз, приезжая сюда, вдохновляется родными местами. Nemseler kelgenini bilem, yahşı bilem, köyümüz içine kelip üyde ne, rafnıñ üstünden sandıylar, savutlarnı qarıştıra edi. Partizan dep qıdırıp kele. Anda anam ayta edi olarğa, Zdes partizanı net, salnıñ içinde partizan ne yapacaq anda savutnıñ içinde? O saat, maat, eski yahşı broşka, mroşkalar tapsa, Alıp kete edi olar. Köyde mına bir yerde maile bar edi, Qurtı mailesi bar edi, evler bar edi, yaşay ediler mına bir yerde bu yanda. Özenniñ közü a bu yerde bol suv, adamlar qıçırıp laf ete edi, Özenbaşlı dep aytalar. Özenniñ suvundan, davuşından adamlar öyle gromko laf ete ediler onıñ içün. Onıñ içün Özenbaşlı dep böyle ayta ediler. В этом году озенбашцы отмечают 30-летие традиционных встреч выходцев из этого села. По сложившейся традиции в этом году ее провели с национальной музыкой, песнями, танцами и угощениями. 30 yılı ola bıyıl, 30 yıllıq, yubileyniy aytqanda. Mına able halqımız toplaşsa bek quvanamız. Bizim eki taraflama Özenbaşlı. Qaynatamlar da Özenbaşlı, anam Özenbaşlı. Ebet, mına biz qardaşlarımıznen, oğlumnen toplaşıp keldik. Alla er kesge uzaq ömür, sağlıq bersin. Ablen er bir köyde ablen vetanperverlik olsa, birlik olsa, Bizim Vetanımız kerekli de bizimki olacaq. Vetanda olğanım duyam. Milletim daa beter sevip başlayım, tilimi sevip başlayım.